Hola Cacao Lovers y bienvenidos a otro episodio de Cacao Cultura. En el día de hoy nos acompañan Jens Camming, fundador de Definite Chocolate. Hola. Y Fat Mills, cofundadora de Mills Chocolate. Hola. Y Maximiliano Wax, ya ustedes lo conocen, vicepresidente de Estrategia y Desarrollo de Negocios en Risec Cacao y para la marca Cacao. Hola. Bueno, hoy tenemos un tema súper interesante. Yo digo eso en todos los episodios, pero es verdad. Hoy vamos a hablar sobre las tendencias en el mercado bean to bar de la República Dominicana. Entonces, para ayudarnos a entender un poquito qué es ese mercado bean to bar, de dónde surge, la evolución, dónde estamos hoy en día, vamos a hablar con estos tres excelentes personajes que nos van a decir un poquito, primero, sobre sus marcas y luego les tengo unas preguntitas. No nos vamos a los debates como estamos en tiempo de, sino para que el consumidor conozca qué hay detrás del mercado bean to bar en su país, en el mercado internacional. Entonces, nada, voy a comenzar con Ifat, damas primero. Cuéntanos un poquito de Mills Chocolate, la historia, la evolución. Nosotros, nuestro trayectorio dentro del mundo del cacao empezó en el 2015, en donde mis padres adquirieron una finca de cacao en Gaspar Hernández. Ahí empezamos a aprender lo que era el cultivo de cacao. Eran unas plantas jóvenes, gracias. Eran plantas jóvenes. El año siguiente compramos otra parcela alante de la misma finca y ya esas eran matas más viejas, más maduras y ya estaban dando más frutos. Y bueno, ya en el 2019 fue que decidimos entonces, yo y mi mamá, abrir nuestra propia marca de chocolate. Entonces empezamos a hacer todo un proceso de aprendizaje que no termina porque seguimos todavía al día de hoy cogiendo cursos, cogiendo de todo y haciendo pruebas en la cocina de nuestra casa. O sea, empezamos en la cocina de nuestra casa y en el 2020 ya lanzamos lo que fue oficialmente la marca y los primeros 3 chocolates que sacamos. Salimos con 3 chocolates, ya tenemos un rango de 11 chocolates fijos y unas barras que son seasonals, o sea, de temporada. Y bueno, y los confections, bombones y cosas así que hacemos con el propio chocolate de nosotros. Ok. Jens, cuéntanos un poquito de Definite. Jens no es de aquí. Jens, cuéntanos de dónde eres, cómo llegaste. Bueno, yo soy de Alemania. Yo llegué en avión. Yo llegué en el 2015. Tengo ayer 9 años aquí. Cumpliste 9 años ya. Exacto. Y bueno, yo soy ingeniero industrial. Trabajé en el sector energético por 10 años en Alemania. Pero mi hobby fue como cocinar, hornear, todo en la cocina. Entonces un día empecé a hacer chocolate. Bueno, no funcionó de nada, como bombones, ¿no? Pero yo quería aprender eso, entonces yo tomé cursos, cómo se templa, qué molde se usa y todo eso. Pero eso fue como hobby, ¿no? De Navidad, Día de las Madres, para amigos y familia. Y cuando llegué en el 2015, yo me compré un pequeño molino y conseguí algunos granos de cacao. Todavía hoy en día yo no sé de dónde fue, de dónde son. Y hice mi primer chocolate en la casa. Y allá, bueno, más y más aprendiendo sobre cacao, sobre chocolate, cómo se produce, qué es buen cacao, cómo se valida una buena fermentación y todo eso, como Ifat dice, todavía aprendiendo. Y ya tenemos, bueno, en el 2017 fundé Definite Chocolate y hoy en día somos 8 empleados. Y exportamos a ya casi todo el mundo. Bueno, no todo el mundo, para Europa, Estados Unidos. La parte más grande todavía vendemos aquí. Tenemos 11 barras de chocolate, 11 sabores, siempre con un toque dominicano. Claro. Sí. Bueno, Maximiliano, cuéntenos de cacao. Bueno, usted lo sabe bien cómo nació cacao, pero digamos que para nosotros como productores de cacao, la aventura en chocolate nace de manera muy espontánea y natural, como una extensión, una profundización natural de un know-how, ¿no? Es como ver el efecto de lo que se hace a nivel de fruto, a nivel de finca, en el producto final.
Al principio nació como una exigencia de control de calidad para saber si lo estábamos haciendo bien, como fermentación, secado y demás. Luego se ha convertido en un instrumento para mejorar la relación con nuestros propios clientes, ¿no? Como ponernos en su situación, entender cuáles eran las variables importantes y cuáles eran los puntos críticos de control. Y luego nos dimos cuenta de que al final el chocolate que estábamos haciendo no era tan malo. Decidimos crear una marca en un país donde hasta aquel momento se nos vaticinaba un fracaso total, porque la vulgata era que en Dominicana solo se puede comer cosas con mucho azúcar y que si la gente quiere un chocolate lo prefiere importado. Entonces, como nosotros somos como una especie de Don Quijote que nos gusta luchar por las causas difíciles, aceptamos el reto y creo que finalmente lo ganamos, ¿no? Claro. Bueno, diría que sí. Jens, te tengo unas preguntitas. Tú que vienes de Europa, de un mercado totalmente diferente, con una mentalidad totalmente diferente, ¿cómo has visto la evolución de las tendencias en el mundo del chocolate de cuando llegaste al día de hoy? ¿Tú dices en general o...? En República Dominicana, sí. En la República Dominicana. Bueno, es más o menos como Max dice que cuando yo llegué también todavía vi como la gente quiere azúcar, ¿no? No quiere chocolate, quiere azúcar. Cuando yo empecé con chocolate, todavía había pocas marcas. Después, como cada año salió otro chocolatero y ya somos mucho más. Pero yo también vi que había mucho interés y estamos todavía intentando de educar las personas y hablar sobre chocolate, sobre un buen chocolate de calidad y no es necesariamente, uno no tiene que comer azúcar para comer un buen chocolate. Entonces, pero yo veo también muchos dominicanos ven todo importado es mejor que el dominicano y nosotros estamos tratando de cambiar este pensamiento. Y yo creo que estamos en un buen camino también, porque yo veo cada año más gente está interesada en un chocolate oscuro, 70, 80, 90, 100%, que ya se está cambiando. Yo lo veo en los últimos 7, 8 años y ya veo un cambio. Un cambio, sí. Y Fat, ¿y cómo percibes tú las tendencias, cómo se han reflejado en tus consumidores? ¿Han tenido ustedes que hacer un trabajo de educación con el consumidor o es el consumidor que le exige a ustedes ciertas cosas en los chocolates? Yo estoy muy de acuerdo con lo que dijo Jens, que aquí hay un trabajo todavía que hacer de educación al consumidor, porque el dominicano está muy acostumbrado a que son golosinas, no son chocolate, es un Snickers, un Mars Bar o algo así, que no es lo mismo que una barra de chocolate bean to bar, que es una barra artesanal hecha con pocos ingredientes, el ingrediente principal siendo el cacao, poca azúcar. El dominicano todavía necesita esa educación de irlo llevando hacia allá, porque muchas veces hay personas que van a mi tienda o en ferias que hemos estado, que todo, y dicen, no, chocolate oscuro, eso es muy amargo. Y cuando lo prueban y se dan cuenta que no es amargo, es un chocolate, o sea, lo que tiene un sabor que no es azúcar. Y le gusta, pero es el cambiar ese narrativo de que el chocolate tiene que ser automáticamente un dulce. El chocolate es algo para degustar, no para, por decir, como comerte un chicle o comerte, o sea, claro. Es un tema de educación al consumo. Como un buen vino. Exacto. Como un buen ron. Y Maximiliano, ¿usted qué piensa sobre ese cambio que ha habido en el consumidor? Sí, entendemos que hay mucho camino por recorrer, pero con tantas marcas de chocolate artesanal dominicano que han surgido en los últimos años, vamos por buen camino, ¿no? ¿Qué piensa usted? Sí, yo estoy de acuerdo. Hay dos cosas que creo que tenemos que evitar. La primera es pensar que las investigaciones de mercado te dan una fotografía. Esa fotografía es algo así, que tú la plasmas en ese momento y no podemos pensar que eso se va a quedar así, porque las personas, la sociedad, las cosas se mueven. Entonces, siempre hemos estado en ese como second guessing, el consumidor diciendo, no, tú no sirves para eso. Y eso no está bien.
Porque ese mismo consumidor, a quien le estamos diciendo, tú solo sirve para comer azúcar, es el mismo consumidor que anda muy orgulloso del ron dominicano y sabe lo que es un ron bueno, del café y sabe lo que es un café bueno, porque cuando se va a Estados Unidos o a tal sitio, dice, ese café no lo puedo tomar, ¿verdad? Sí, y es sí. el mismo consumidor que ha sabido crear y apreciar los tabacos dominicanos. Sí. Aunque aquí no hablamos de cosas de tabaco, pero entiendan lo que quiero decir. Entonces, esto hay que ver. Otra cosa que tenemos que ver es que ha habido un cambio generacional importante, que el consumidor al cual nos estamos dirigiendo ahora no es el consumidor que está pensando en Balaguer y Juan Bosch y donde es esa mente monolítica que tiene solamente a eso y a Haití como su problema en su vida. Es un consumidor que a través de, sobre todo, y también de la tecnología, está al tanto de lo que pasa en el mundo entero, aunque no necesariamente tenga acceso a eso. Entonces, el mensaje que se le dirige a ese consumidor pasa mucho más fácilmente, está mucho más permeable, está mucho más abierto y es más joven. Y tiene algo de gasto libre, digamos, discrecional a disposición. No estamos obviamente hablando a un nivel de una clase media en Dinamarca, pero una pequeña clase media abierta al mundo a la cual nos estamos dirigiendo. Y eso explica el por qué se nos han abierto algunas puertas en República Dominicana y tenemos que seguir fomentando. Jens, cuando hablamos de Bean to Bar, se asocian muchos conceptos que ustedes los dominan, claro, pero que para muchas personas son nuevos. Hablamos de trazabilidad, hablamos de direct trade, hablamos de certificaciones, orgánico, sostenible, ecológico, bio, todas esas etiquetas que de una forma u otra la vemos colocada en los empaques. Pero entiende el consumidor qué quiere decir cada una de esas cosas. ¿Qué has percibido tú? Bueno, yo creo que todavía tenemos un buen trabajo en ese sentido. Hablando, por ejemplo, de orgánico, cuando yo hablo con un cliente, no hablo nada de orgánico, solo digo cómo producimos chocolate. Dice una vez, un chocolate orgánico. Sí, sin saber qué es, porque orgánico necesita una certificación, necesita todos los ingredientes orgánicos. Bean to Bar también necesita más información. Yo creo que tenemos todavía un trabajo allá. Y le interesa al consumidor de Definite Chocolate. ¿Han visto ustedes una curiosidad, inquietudes? ¿Se comunican con ustedes a través de diferentes medios para obtener más información? Sí, eso sí. Nosotros también hacemos, tengo que decir, queremos hacer más. El tiempo a veces falta, pero hacemos actividades en la fábrica. Tenemos una pequeña tienda con un pequeño espacio y donde explicamos todo el proceso de Bean to Bar, qué significa, cómo trabajamos con los productores de cacao, bueno, desde el principio hasta el final, ¿no? Hasta la barra. Y hay mucho interés, de verdad. Y la gente nos escribe cuando hacen la próxima actividad y todo eso, sí. Tiene mucho interés. Y bueno, por esa línea, Maximiliano, le pregunto también, aparte de todas esas etiquetas y lo que vemos reflejado en el chocolate, ¿entienden las personas cómo regresa eso al productor de cacao? Cada uno de esos sellitos, distinciones, logos. Mira, tengo dos respuestas, la breve y la larga. La breve es no. Y la larga es, una parte de la larga. Lo primero es lo que indica Jens. Lamentablemente, el término orgánico se ha convertido en una especie de eslogan que se lleva gran parte de la mente de las personas y se la borra. No, eso es orgánico, por ende es bueno, pero no sabemos lo que pasa. Entonces, toda esa parte del cerebro que debería estar abierta a entender los matices, la producción, el por qué y el por cómo, está aplastado por ese sello de orgánico que de cierta manera habría que abolirlo para poder abrirle el cerebro a la gente antes, ¿no? Entonces, esa es la respuesta larga. No lo entienden por qué. Primero, porque estamos todavía a un nivel de mercado donde al consumidor tú no le puedes decir al productor se le va el 60, 65, el 70%, cuando a veces ellos mismos tienen que estar atentos al dinero, a los 100 pesos, los 200, los 500 que tienen en el bolsillo. Entonces, ellos y los productores están bien. A veces aquí también pasa
y eso es una realidad que nosotros conocemos, pero que el productor de cacao es un productor rico. O sea, en el Cibao hay familias productoras de cacao que le va mejor que un director de banco y demás. O sea, que no todo en el cacao es pobreza y redistribución. Ciertamente en el este hay mucha gente que está mal pasando, que son fincas pequeñas, de gente necesitada, que han pasado por malos momentos, el tiempo, la atmósfera inclemente. Pero el dominicano no asocia necesariamente el productor de cacao con una persona necesitada. Eso es lo contrario. En Europa y en Estados Unidos, automáticamente el productor de cacao es igual pobre. Entonces, por eso, todas esas cosas de fair trade, probablemente no. Entonces, luego tenemos el problema del orgánico, que como te dije, como que pone en neutro cualquier forma de certificación y razonamiento. Y en cuanto a lo de certificaciones de trazabilidad, de certificaciones Rainforest y demás, en realidad hay una cierta forma como de fastidio y de rechazo de parte de muchos dominicanos porque saben que esas son entidades certificadoras que se llevan parte del dinero y no lo reinvierten aquí. Es algo que se lo están ganando ellos, en otras palabras. Entonces, creo que el trabajo de nosotros aquí es más bien explicarle, hacerle entender al dominicano por qué el trabajo que estamos haciendo es bueno. Qué cosa significa producir de manera responsable como productor. Lo que hay que invertir en una finca. Invertir en una finca, el trabajo en finca es bestial. Claro. Entonces, el uso responsable y medido de algunos agroquímicos y pesticidas, sí o no, pero de manera racional, no ideológica, ¿no? O sea, ¿se puede? No se puede. Fermentar, ¿qué cosa significa? Toda la explicación. No convertir en un eslogan, la mejor del mundo, certificado, ¿no? Explicar qué cosa significa, cuáles son los procesos que pasan, cómo se crean los sabores, enseñar a distinguir ciertos matices de sabor. Es el trabajo que hay que hacer y que al final va a convertirlos a ellos en un consumidor más avisado, un consumidor más exigente y a nosotros en mejores productores y a la vez agrandar ese mercado. Todavía estamos en una fase, vamos a decir, precompetitiva del mercado, donde tú nos ves aquí, no nos queremos matar el más mínimo. Nosotros queremos que crezca y faltan 10 u otros más porque queremos expandir esa base del mercado. Y eso creo que son los instrumentos que podemos usar. Sí, yo diría que un buen ejemplo de eso que usted menciona es el Festival de Chocolate Dominicano, que ya tiene 2 años realizándose. Este es el 4º año. Hicimos 3 veces. El primer año fue virtual por COVID, entró COVID. Y 2 veces lo hicimos en Ágora en el verano. Y este año es el 4º. Es el 4º año. Vamos para 4 años. Y la verdad que cada año se suman muchísimas marcas nuevas con propuestas totalmente distintas. Son bean to bar, son chocolates artesanales. Y le están mostrando al público nuevos sabores, nuevas texturas y nuevas tendencias. Sí. Y Fat, en el caso de ustedes, que también trabajan desde el nivel de la finca hasta el producto final, literalmente desde el norte de la República Dominicana al sur, en Santo Domingo, ¿cuáles han sido los principales desafíos con relación a estas tendencias que ustedes han visto? Bueno, la verdad es que cuando tú estás trabajando el proceso entero, hay desafíos desde la finca, el fermentado, o sea, de una forma u otra siempre hay algún desafío. Lo que yo encuentro es que aquí, como dijo Maximiliano, estamos todavía como en fase inicial de lo que es el bean to bar aquí, que las personas están ya cogiendo más interés, conociendo un poco más, pero todavía tenemos mucho para crecer y tenemos mucho, o sea, vertientes por donde se puede coger. Y la responsabilidad de todos los chocolateros y los que producimos cacao aquí, todo es seguir educando a esos consumidores para que sigan exigiendo productos de calidad, que no sea que se conformen por cualquier producto que le den, pero que sigan exigiendo esa trazabilidad de la finca, esos productos con sus ingredientes orgánicos o sostenible, o sea, que pidan calidad, no que se conforman por cualquier producto que le den. Y que se hagan orgullosos, así como del ron y el tabaco y todo, que sean orgullosos de que en este país, aparte de producir un buen cacao, aquí se hace buen chocolate. O sea, claro. Y que cuando salgan nos lleven, voy a llevar un café o voy a llevar un ron, no, que lleven un chocolate dominicano. Exactamente. Yo me recuerdo mucho de un episodio pasado que hicimos hace un buen tiempo ya,
que usted mencionaba precisamente eso. Así como la gente se apasiona por el vino y quiere saber cuál es la uva, cuál es la región, qué es la denominación, ¿ha sido eso también un desafío en el mundo del cacao y del chocolate? ¿O las personas se están abriendo un poquito más a conocer las fincas, las regiones, la genética del cacao, que forman parte de su ingrediente del chocolate que van a consumir? Bueno, esas son las próximas etapas, ¿no? Llevarlos a un conocimiento también de la genética, que es una cosa complicadísima, sobre todo en el cacao dominicano. No es como en la uva, donde básicamente los clones no son muchísimos y tienen nombres atractivos. En el caso del cacao son centenas de números que parecen placas de carros, MX, así, no suenan bonitos como un Cabernet Sauvignon, un Petit Verdot, ese tipo de cosas. Es difícil porque incluso, ¿sabes? Dominicana es un caso especial porque aquí no había cacao. Entonces lo trajeron los españoles a principios de todas las colonias españolas, entonces en Sudamérica y también más tarde de México. Después vinieron los franceses, a través de los haitianos trajeron también cacao. Después vinieron los gobiernos que lo trajeron de Trinidad y Tobago, de Costa Rica, de México, de Ecuador. El último trabajo lo hizo Balaguer, complicándolo aún más, y trajo todo lo que había también en Brasil. Entonces tenemos aquí jardines clonales relativamente mal catalogados, algunos con identificaciones cerradas. Luego vino Trujillo, que dijo, dígame qué es lo que hay aquí, y llamó a un botánico italiano, un tal Raffaele Ciferri, ¿no? Que trató de hacer pero toda la identificación era solamente fenotípica y basada en libros de historia, en arribo de los buques. Es un trabajo bestial, pero toda su descripción es la mazorca, sí, y hacía dibujo él mismo, y lo tenemos ese libro por suerte. Pero solamente en el año 2010, con la entrada en el dominio público del ADN del cacao, se ha podido empezar a hacer una identificación certera de todo el patrimonio genético del cacao que existe en República Dominicana. Y la verdad es que aquí hay absolutamente de todo. Y tengo que decir la verdad, lo mejor. A veces separado, a veces se ha unido, se ha mezclado. Entonces tú tomas, por ejemplo, un cacao venezolano y le haces el perfil de ADN y encuentras 3 o 4 alelos, o sea, 3 o 4 clusters. Tú tomas el cacao dominicano y están todos. ¿Ah? Claro. O sea, los clusters hasta ahora que se ha identificado son 12. 12. Probablemente van a descubrir más, no sé. Pero de esos 12, casi todo el cacao dominicano tiene de todos. Un porcentaje más significativo de uno que de otro, pero estamos en esta enorme, vamos a decir, riqueza genética del país, que todavía nos falta bastante para poder, primero, entender, segundo, explicar, tercero, valorizar y luego comunicar.